Las fobias más comunes y extrañas que existen. Las fobias son miedos intensos, irracionales y persistentes hacia objetos, situaciones o seres vivos que no representan un peligro real. Existen cientos de ellas, algunas muy comunes y otras realmente curiosas. A continuación, te presentamos 100 fobias que muestran la diversidad de estos temores humanos. Fobias relacionadas con animales. Aracnofobia, miedo a las arañas. Ofidiofobia, miedo a las serpientes. Entomofobia, miedo a los insectos. Ornitofobia, miedo a las aves. Cinofobia, miedo a los perros. Ailurofobia, miedo a los gatos. Musofobia, miedo a los ratones. Apifobia, miedo a las abejas. Batraciofobia, miedo a los anfibios, ranas, sapos. Ictiofobia, miedo a los peces. Fobias relacionadas con el entorno y la naturaleza. Acrofobia, miedo a las alturas. Agorafobia, miedo a los espacios abiertos o públicos. Claustrofobia, miedo a los espacios cerrados. Astrafobia, miedo a las tormentas, rayos y truenos. Hidrofobia, miedo al agua. Tanatofobia, miedo a la muerte. Nictofobia, miedo a la oscuridad. Geofobia, miedo a la tierra o al ambiente natural. Fobia social, miedo a interactuar con otras personas. Eremofobia, miedo a la soledad. Fobias relacionadas con el cuerpo y la salud. Tripofobia, miedo a los agujeros o patrones repetitivos. Hematofobia, miedo a la sangre. Nosofobia, miedo a enfermarse. Carcinofobia, miedo al cáncer. Odontofobia, miedo a ir al dentista. Iatrofobia, miedo a los médicos. Sanguiborifobia, miedo a los vampiros o seres que chupan sangre. Necrofobia, miedo a los cadáveres. Gerontofobia, miedo a envejecer. Emetofobia, miedo a vomitar. Fobias relacionadas con objetos o situaciones cotidianas. Aviatofobia, miedo a volar en avión. Elevatofobia, miedo a los ascensores. Amaxofobia, miedo a conducir. Coulrofobia, miedo a los payasos. Automatonofobia, miedo a las figuras humanas, maniquíes, robots. Globofobia, miedo a los globos. Telefonofobia, miedo a contestar el teléfono. Catoptrofobia, miedo a los espejos. Tecnofobia, miedo a la tecnología. Cronofobia, miedo al paso del tiempo. Fobias inusuales y curiosas. Hipopotomonstrosesquipedaliofobia, miedo a las palabras largas. Nomofobia, miedo a estar sin el teléfono móvil. Xenofobia, miedo a los desconocidos o extranjeros. Heliofobia, miedo al sol. Filofobia, miedo a enamorarse. Eisoptrofobia, miedo a los reflejos en espejos. Aurofobia, miedo al oro. Panofobia, miedo a todo en general. Sesquipedaliofobia, otra variante del miedo a las palabras largas. Ergofobia, miedo al trabajo. Alectorofobia, miedo a las gallinas. Anemofobia, miedo al viento. Androfobia, miedo a los hombres. Antrofobia, miedo a las flores. Atefobia, miedo a la ruina. Atelofobia, miedo a la imperfección. Atazagorafobia, miedo a ser olvidado. Bibliofobia, miedo a los libros. Cacofobia, miedo a la fealdad. Caliginefobia, miedo a las mujeres hermosas. Xerofobia, miedo a la felicidad. Cibofobia, miedo a la comida. Cipridofobia, miedo a las enfermedades venéreas. Crematofobia, miedo al dinero. Decidofobia, miedo a tomar decisiones. Dendrofobia, miedo a los árboles. Dipsofobia, miedo a beber alcohol. Dromofobia, miedo a cruzar calles. Eclesiofobia, miedo a las iglesias. Ecofobia, miedo al hogar. Efebifobia, miedo a los adolescentes. Eleuterofobia, miedo a la libertad. Ergasiofobia, miedo a trabajar o a las tareas. Escopofobia, miedo a ser observado. Fagofobia, miedo a tragar alimentos. Fasmofobia, miedo a los fantasmas. Fobofobia, miedo a tener miedo. Gamofobia, miedo al matrimonio. Genofobia, miedo al contacto sexual. Globofobia, miedo a los globos. Jafefobia, miedo a ser tocado. Helmintofobia, miedo a los gusanos. Hexacosilixecontaexafobia, miedo al número 666. Hipnofobia, miedo a dormir. Hilofobia, miedo a los bosques. Ideofobia, miedo a las ideas. Isolofobia, miedo al aislamiento. Queraunofobia, miedo a los relámpagos. Levofobia, miedo a objetos del lado izquierdo.
Ligirofobia, miedo a los ruidos fuertes. Linonofobia, miedo a las cuerdas. Megalofobia, miedo a los objetos grandes. Metrofobia, miedo a la poesía. Misofobia, miedo a la sociedad o gérmenes. Numerofobia, miedo a los números. Ombrofobia, miedo a la lluvia. Optofobia, miedo a abrir los ojos. Pogonofobia, miedo a las barbas. Somnifobia, miedo a dormir. Venustrafobia, miedo a las mujeres hermosas, similar a caliginefobia. Conclusión. Las fobias son un recordatorio de que la mente humana puede crear temores irracionales incluso hacia las cosas más comunes. Algunas pueden tratarse con terapia y exposición gradual, mientras que otras siguen siendo rarezas curiosas que llaman la atención. Lo cierto es que muestra la increíble variedad de la psicología humana. Gracias por ver el vídeo.